Pariwisata Kabupaten Jembrana sane mangkin taler midabdabin sakancan potensi wisata sane kaduenang. Silih tunggilipun majeng kawentenan rest area miwah anjungan cerdas ring wewidangan Pura Rambut Siwi. Makudang-kudang potensi pariwisata sane prasida nincapang pangrauh wisatawan domestik wiadin dura negara kapidabdabin antuk Pemkab Jembrana. Sakadi majeng kawentenan rest area wiadin nglimbakang genah wisata ring limang kecamatan sane wenten ring Jembrana. Bupati Jembrana Putu Arta maosang, Jembrana pinaka wewidangan sane majanten kalintangin antuk kendaraan sane rauh saking Jawi, ngruruh Denpasar wiadin tungkalikanipun. Pemkab Jembrana nyantenang selahe punika patut kagarap becik mangda prasida ngicen kasukertan majeng krama, majalaran antuk ngwangun rest area wiadin potensi wisata sane tiosan. Pemkab Jembrana taler ngwangun Kebun Raya Jagatnata antuk makudang-kudang tetanduranipun. Wenten taler wisata laut ring Teluk Gilimanuk sane sampun terintegrasi sareng wisata alam, Museum Purbakala wiadin wisata kuliner kantos ring objek wisata alam air terjun Cuwuk Manis ring Desa Mangisari, Pekutatan, saha Monumen Lembah Merdeka Sakti Gelar ring Desa Batuagung, Kecamatan Jembrana. Kalau dia lewat darat, harus masuk di Gilimanuk dan melewati Jembrana ini, melewati negara ini. Jadi hal-hal semacam itulah kita siapkan. Semacam rest area yang ada di daerah Gilimanuk, ada Patung Siwa, terus masuk lagi sampai di Penginuman juga kita buatkan rest area untuk edukasi, untuk mereka istirahat sejenak. Lanjut ke Rambut Siwi, yang di sana ada anjungan cerdas yang sifatnya bisa untuk istirahat sejenak, karena di sana juga view-nya bagus, yaitu view-nya sawah dan juga ada lautnya sana dekat itu. Dan sekaligus itu menjadikan itu wisata spiritual itu, karena ada pura besar di Bali yang namanya Pura Rambut Siwi, itu bagian dari itu bagi umat. Bupati Arta ngwewehin majeng rest area wiadin anjungan cerdas ring wewidangan Rambut Siwi sane jimbaripun kantos 2,7 hektar puniki, Pemkab Jembrana kantun nyantosang pelimpahan saking pusat. Ring warsa 2020, anjungan cerdas Rambut Siwi kaaptiang sampun prasida kawigunayang antuk wisatawan wiadin krama sane masandekan. Antuk punika, ring warsa 2020, Pemkab Jembrana jagi ngamolihang penambahan aset pamikolih saking pelimpahan pusat. Angga miwah Bayudi, Bali TV.